Hann var í sali í dag. Skiltu nefnir því þú. Og rátt að smaka það var við að glipur. Góð og bráðan gæs og breytin. Að sjaka, ná, alltaf fólk við að glipur. Og það var það fannig. De hecho, fiecare duminică, vor putea câte un episod nou din adevăr și provocare. Da, cam atât am vrut să vă spun, așa că pa, pa!